Wel, Salm 66. Bloeddiwch mewn gorfoledd i Dduw, yr holl ddeiar. Canwch i ogoniant ei enw, rhowch iddo foliant gogoneddus. Dywedwch wrth Dduw, mor ofnadwy yw dy weithredoedd, gan faint yn erth ymgreiniad elynion o'th flaen. A mae'r holl ddeiar yn ymgrymu o'th flaen di, ac yn canu mawl i ti, yn canu mawl i enw. Ac fe droiwn ni at y garol gyntaf gyda'n gilydd o deuwch ffyddloniaid. Mae'r darlleniad heno yn dod o lyfr y proffwyd Eseia, pennod 42, a darllen at adnod 9. Felly Eseia, pennod 42, a darllen at adnod 9, un arall o'r proffwydoliaethau norta, am y Meseia, gwas yr arglwydd. Dyma fy ngwas, yr wyf yn ei gynnal, betholedig, yr wyf yn ymhyfrydu ynddo. Rhoddais fy ysbryd ynddo i gyhoeddi barn i'r cenhedloedd. Ni fydd yn gweiddi nac yn codi ei lais, na pheri ei glywed yn yr heol. Ni fydd yn dryllio corsen ysig nac yn diffodd llun yn mygu. Bydd yn cyhoeddi barn gywir. Ni fydd yn diffodd ac ni chaiff i ddryllio, nes iddo osod barn ar y ddeiar. Y mae'r ynysoedd yn disgwyl am ei gyfraith. Fel hyn y dywed Duw, yr holl alluog, yr arglwydd a greoedd y nefoedd a'i theini allan, a luniodd y ddeiar a'i chynnyrch, a roddodd anadl i'r bobl sydd arni, ac ysbryd i'r rhai sy'n rhodio ynddi,
Mae fi yw'r arglwydd. Gelwais di mewn cyfiawnder a gafael yn dy law, lluniais di a thosod yn gyfamod pobl. Yn oleuni cenhedloedd, i agor llygaid y deillion, i arwain ceithion allan o'r carchar, a'r rhai sy'n byw mewn tywyllwch o'i cell. Mae fi yw'r arglwydd, dyna fy enw. Ni rodda fy ngogoniant i neb arall, na'n clod i ddelwau cerfiedig. Wele mae'r pethau cyntaf wedi digwydd, a mynegaf yn awr bethau newydd, cyn iddynt darddu rwy'n ei hysbysu i chwi. Cyn i'n diolch i'r arglwydd am ei air. Amen. Wel, gawn ni droi nawr at yr arglwydd gyda'n gilydd, gawn ni weddio. Ni'n diolch arglwydd am gael dod eto heno Gaerdyfron yn enw yr arglwydd Iesu Grist. Ni'n diolch am y cyfle sydd gyda ni gyda'n gilydd i ddaddoli di. Diolch bod ni wedi cael ein hannog yn y salm ac yn y garol hefyd o deiwch ac addolwn. O deiwch ac addolwn, Grist o'r nef. Ac o arglwydd i ni newydd arllen, nad wyt ti ddim yn fodlon rhannu dy ogoniant gyda neb arall. Dim gyda geilinod, na diwiau gwag, diwiau ffals o arglwydd, neb o gwbl. Ac i ni yn cytuno â hynny'n llwyr. Tydi sydd deilwng oll o'm can, yng nghrewr mawr am Dew. Dim ond ti sydd yn deilwng o arglwydd i dderbyn y clod, y mawl, yr anrhydedd o arglwydd i gyd. Ac i ni yn falch iawn o'r cyfle gyda'n gilydd i blygu Gaerdyfron. A chydnabod mai ti sydd Dduw. Yn dad, yn fab ac yn ysbryd glân, yn un Duw bendigedig, tragwyddo, gogoneddus, sanctaidd, glân, trigarog a grasglon. Ac o arglwydd i ni yn plygu Gaerdyfron ac yn gogoneddu dy enw. Ac o arglwydd i ni'n diolch am yr efengil unwaith eto arglwydd. I ni'n diolch am dy holl rasysau i ni wrth gwrs, am bob trigaredd yn ein bywyd, bob amser. Ond yn arbennig i ni diolch am yr efengil, ac i ni diolch am yr arglwydd Iesu, ac i ni diolch am gyfle newydd heno i edrych arno fe, a myfyrio arno fe gyda'n gilydd. Ac o arglwydd i ni'n gweddio beth i ni'n neud heno, byddwn ni'n gallu parhau yn ystod yr wythnos yn hunain o arglwydd. Parhau i fyfyrio a syllu ac edrych ar ein prynwr caredig bendigedig, yr arglwydd Iesu, y gwas yma i ni'n darllen amdano. Ac o arglwydd i ni'n gofyn i ti heno trwy nerth yr ysbryd glân, trwy ddylanwad yr ysbryd glân, i ogoneddu yr arglwydd Iesu yn ein plith ni. I ni gael golwg ffres arno fe, golwg hyfryd arno fe o arglwydd. Oherwydd i ni'n sylweddoli mai wrth edrych ar yr arglwydd, i ni'n cael ein newid o ogoniant i ogoniant. Wrth edrych arno fe, wrth syllu arno fe, wrth fanylu arno fe, i ni'n cael ein newid i'w ddelw fe wedyn, a dyna i ni eisiau arglwydd. Yn gyntaf, i ni eisiau bod pawb yma yn dod i'w nabod fel i gwaredwr a'i harglwydd. Ac o arglwydd i ni'n gofyn am hynny heno, os rhywun heb eto ddod at yr arglwydd Iesu, fel i gwaredwr i'w hachub nhw, helpa nhw i ddod arglwydd, tynna nhw at Iesu Grist. Ac i ni'n sydd yn ei nabod trwy dy ras, y byddwn ni'n dod yn fwy tebyg iddo fe arglwydd, wrth edrych, wrth syllu ar ei berson hawddgar a hyfryd. Ac o arglwydd bendithion ni felly, wrth i ni'n neud hynny, ac i ni'n rhyfeddu arglwydd. Mae dyma dynod ar ein cyfer ni, yw bod ni'n dod yn debyg iddo fe. Arglwydd diolch, i ni'n rhyfeddu at hyn, i ni'n gwybod bod yna lot fawr o waith i wneud eto arglwydd yno ni, i ni mor bell bant, ond o arglwydd diolch. Mae dyma'r nod, a dyma'r pen draw i ni. Ac ni'n gofyn i ti arglwydd i weithio yno ni ac arno ni dy glod, cyflawni dy bwrpas. Ac o arglwydd i ni'n cofio unwaith eto heno nawr am waith yr eglwys a gwaith yr efengil,
yn ein hardal ni, ac i ni'n gofyn eto i ti fendithio'r gwaith arglwydd. I ni'n teimlo yn cael ein cyfyngu braidd eleni, ond does dim cyfyngu ar air Duw. Wrth gwrs, does dim carchar i air Duw, medde'r Beibl, ac does dim carchar i waith yr ysbryd glân. Mae'r gwynt yn chwythu lle ymuno. Ac i ni'n diolch, does dim cyfyngu o gwbl, does dim lockdown ar yr ysbryd glân, ac felly arglwydd i ni'n gweddio yn dy drigaredd, yn ôl da ddewid fawr i gwerth, tywallter o ddifri, yr ysbryd sanctaidd, gyda nerth, yn ein dyddiau ni unwaith eto arglwydd. Nid wrth feddwl amdano ni, bod ni'n gallu gwneud rhywbeth, bod ni'n heiddi hyn a'r llall, ond oherwydd dy fod ti'n ddiw trigarog, oherwydd dy fod ti'n rasol arglwydd. Ac fel hyn wyt ti'n dwyn dy waith i ben. Fel hyn mae teyrnas Iesu Grist yn symud ymlaen o hyd, gydag gwaith yr ysbryd glân, gydag ymweliadau yr ysbryd glân. Mae yna neidio ymlaen, symud ymlaen. Dyna i ni'n dymuno i ddigwydd eto yn ein dyddiau ni. Ac i ni'n cofio am waith yr Efengil trwy'r byd, wrth gwrs, o arglwydd. I ni'n cofio eto am gwaith y genhadaeth byd eang. I ni'n cofio am waith y BMS, i ni'n cofio am ein cenhadon cyswllt, y McDonald's o arglwydd, yn dysgu nawr o bell. Ac falle'n teimlo eto bod hynny'n anodd o ran i dylanwad tawel nhw ar y myfyrwyr. Ond ni'n gweddio bydd hynny'n parhau ac y byddi di ar waith eto, hyd yn oed yn y dwyrain pell, mewn gwlad sydd wedi gau i bob pwrpas, ond y byddi di ar waith arglwydd. Byddwn ni'n gweld cyn hir yr Efengil yn gafel eto yn y wlad yna. Ac o arglwydd, i ni'n gweddio dros y gwaith, felly dilyd dy deyrnas di o arglwydd. Mae'n deyrnas mor hyfryd, mae'n deyrnas cyfiawnder, mae'n deyrnas gwir heddwch. Mae'n deyrnas sydd yn gosod pob dim yn ei drefen iawn, gyda Duw ar yr orsedd, gyda dyn yn ei le, ac o arglwydd gyda ti yn ein bendithio, yn ein cynnal ac yn ein cadw ni. Dilyd y deyrnas o arglwydd, a gwneler dy ewyllus. Ni'n cofio eto am ein gilydd arglwydd, ni'n diolch yn fawr am ein gilydd yn eglwys Iesu Grist ac yn yr eglwys leol yma hefyd. Helpa ni arglwydd eto i wasanaethu'n gilydd, i gydweithio arglwydd, yng ngwaith y nef. Dyna fraint i ni'n cael. Ac o fod yn deulu yr arglwydd gyda'n gilydd. Bendithia ni arglwydd, a eto y rhai sydd yn cadw mewn nawr ar hyn o bryd eto, bendithia nhw arglwydd, hynny, cynnal nhw arglwydd a cadw i golwg nhw ar yr arglwydd Iesu. Helpa nhw hefyd i fyfyrio arno fe o arglwydd. Ac o arglwydd, i ni'n dod felly ger dyfron nawr. I ni'n cofio am y rhai sydd yn y cartrefi, i ni'n cofio am y rhai sydd mewn gwendid a llysgedd, poenau corff, poenau meddwl o arglwydd. I ni'n cyflwyno nhw gyd i ti. Ac yn gweddio am ymgiledd, diolch i ni wedi darllen bod ti mor dyner arglwydd. Dwi ti'n mynd torri corsen ysig. Un sy'n bron a mynd, dwi ti ddim yn ei dorri fe, ond yn ei nerthu fe a'i godi. Diolch arglwydd bod ti'n archoffeiriad mor dosturion tuag ato ni. Gallu cydymdeimlo ni yn ein gwendidau i gyd. Diolch, derbyn ein diolch ac aros gyda ni felly. Mwyn Iesu Grist, ein harglwydd a'n gwaredwr. Amen. Wel, mi awn ni at y garol nesaf sydd gyda ni hyn o deied pob Cristion.
Wel, gawn ni droi nôl nawr at y darlleniad oedd gyda ni a Eseia 42, un arall o broffwydoliaethau yr Hen Testament am yr arglwydd Iesu. A os dim eisiau ni i bendroni, ydyn ni'n iawn i feddwl bod y darn yma'n sôn am yr arglwydd Iesu, achos mae Testament Newydd yn dweud wrtho ni ei fod e. Mae'n cael ei ddyfynnu yn Efengyl Mathew, pennod 11 a 2, a'i gyfeirio, wrth gwrs, at yr arglwydd Iesu. Chydig bach o gefndir nawr te. Yn y bennod o flaen, y bennod yma, Israel yw gwas yr arglwydd. Weithiau yn yr Hen Testament, Israel yw gwas yr arglwydd, ac mae'r gwas yna wedi cael ei alw o bell. Abram, wrth gwrs, yn cael ei alw o bell o Ur y Caldeaid. Ac gwaith y gwas ydy tystiolaethu i ddaioni yr arglwydd a dangos buddigoliaeth yr arglwydd, cynhaliaeth ryfeddol yr arglwydd a byw yn sanctaidd. Wrth gwrs, mae'r un peth yn wir i ni fel gweision yr arglwydd. Ond nawr, unigolyn yw'r gwas yn y bennod yma, fel o'n i'n dweud, mae'n sôn am y Meseia tua 700 mlynedd o flaen llaw ac yn cael ei ddyfynnu yn y Testament Newydd. A Duw sy'n siarad, yr arglwydd, Jehova, sydd yn siarad fan hyn. Fe sy'n cyhoeddi ei was. Fe sy'n cyflwyno ei was, wrth gwrs. Fe sydd wedi rhoi y Meseia i ni. Fe sydd wedi anfon ei fab. A mae'n siarad fel creawdwr y byd. Sylwch yn adnod 5. Fel hyn y dywed Duw yr arglwydd. A greodd y nefoedd a'i theini allan, a luniodd y ddeiar a'i chynnyrch, a roddodd anadl i'r bobl sydd arni, ac ysbryd i'r rai sy'n rhodio ynddi. Dyna pwy sy'n siarad, dyna pwy sydd wedi cyflwyno i ni y Meseia, dyna pwy sydd wedi cyflwyno y gwaredwr i ni, a'n Duw, a'n crewr ni. Yr un sydd yn gwybod yn union beth sydd angen arno ni. Yr un sydd wedi'n gwneud ni, chi'n gweld? Yr un sydd wedi'n llunio ni yn y dechrau. Pwy yw'r person gorau i reparo rhywbeth sydd wedi torri? Wel, y gwneithurwr, wrth gwrs. Yr un sy'n gwybod yn union siwt mae'n gweithio, siwt mae wedi cael ei roi at ei gilydd. Pwy sy'n gwybod yn union beth sydd ei angen arno chi a fi? Yr un sydd wedi'n creu ni. Ein crewr, a fe yw'r un sydd wedi cyflwyno. Fe yw'r un sydd wedi trefnu, fe yw'r un sydd wedi paratoi gwaredwr i ni. Yr union un. Yr union beth sydd ei angen arno ni, wrth gwrs. Fe sydd wedi dewis y gwas yma. Fe sydd yn ei gynnal, a fe sydd yn ymhyfrydu ynddo fe. Ac mae yna nod fawr mewn golwg, wrth gwrs, goleio byd cyfan, dod â goleini i'r byd, ac i bob rhan o'r byd yma, goleio'r cenhedloedd, ei glod ei hunan, meddai yr arglwydd. Ac mae hynny yn bwysig iawn, beth sydd gyda fe mewn golwg. Adnod 8, mae fi yw'r arglwydd, dyna fe enw, ni roddaf fy ngogoniant i neb arall, na'n clod i ddelwau cerfiedig. Felly, mae yn anfon y goleini i'r byd, gogoniant iddo fe. Ac dwi ddim yn fodlon rhannu, mae hwnna mor bwysig i gofio, yn dyw e. I ni bob amser, wneith yr arglwydd ddim rhannu ei ogoniant a neb. Alle ddim, wrth gwrs. Gall neb gael y gogoniant sy'n eiddo i ddiw, sneb arall yn deilw. Dwi'n mynd addas ac yn weddus i neb arall. A mae'n bwysig bod ni'n cofio hynny. Neith e ddim rhoi ogoniant i neb arall. A hefyd, dyw e ddim yn cymharu gyda ei lunod a diwiau ffals hefyd. Mae rhaid i ni wastod gofio mae cheap imitations yw'r yna, rubbish yw'r yna, pan i ni yn cael ein temtio gyda'r ei lunod gwael, pethau eraill i dynnu'n sylw oddi wrth y gwir arbywiol ddew. A mae'n dweud nawr te bod e'n hysbysu pethau newydd. Wele, mae'r pethau adnod 9,
y mae'r pethau cyntaf wedi digwydd, a mae negaf yn awr bethau newydd. Cyn iddynt arddu rwy'n ei hysbysu i chwi. Mae yna bethau cyntaf wedi digwydd. Mae Dyw wedi dechrau'r gwaith o ddryllio delwau pobl Israel. Mae yna un geithglyd wedi bod yn barod. Mae'r bobl Israel, rhan fwyaf yn y gogledd, wedi cael eu cymryd bant i Assyria. A mae yna geithglyd arall yn mynd i ddigwydd. Maen nhw'n mynd i cael eu cymryd i Babylon i ddelio gyda yr eilinod yma, i gyrryddu ei bobl. Ond mi ddaw rhai yn ôl, mi ddaw gweddill yn ôl wrth gwrs, o Babylon, a bydd gweddill nes bod y Meseia yn dod. Ac wedyn ni bydd y goleuni yn mynd i'r cenhedloedd. Dyna gynllun Dyw, dyna drefen Dyw a fel yna, mae wedi digwydd wrth gwrs. Mae Eseia'n siarad fan hyn cyn iddyn nhw fynd i Babylon, a maen nhw fynd i Babylon, a mae rhywfaint yn dod nôl, ac o'r gweddill na mae'r Meseia'n dod, a mae'r goleuni wedi dod i Gymru, mae'r goleuni wedi dod i'r holl fyd, mae e fod i fynd i bob llwyth a gwlad ac iaith a chenedl. Ac mae cynllun Dyw ar waith. Dyma beth mae'r apostol Paul yn gweud at yr Effesiaid, pennod 3, adnod 6. Dyma'r dirgelwch bod y cenhedloedd yn hyd ar Iddewon yn gyd etifeddion, yn gyd aelodau o'r corff, yn gyd gyfranogion o'r addewid, yng Nghrist Iesu trwy'r efengil. Mae Dyw di hysbysebu trwy Eseia ymlaen llaw, beth oedd Paul yn gweud nawr sydd wedi digwydd. Erbyn oedd e'n sgrifennu llythyr, chi'n gweld, yn y ganrif gyntaf at yr Effesiaid. Ond mae'r arglwydd wedi gweud wrth Eseia, trwy Eseia, wy'n gwneud pethau newydd. A maen nhw'n digwydd. Mae'n gweithio mas fel mae e yn dweud. A mae hynny'n hyfryd yn dweud. Mae'n hyfryd. Mae cynllun Dyw ar waith. Ac dyw e ddim wedi gorffen, wrth gwrs. Dyw e ddim wedi gorffen. Ryw ddydd fydd Iesu Grist yn dod nôl. Fel brenin, fel barnwr. Byddwn ni'n cael ein hatgyfodi. Byddwn ni mewn nef a deiar newydd. Dyna ni'n edrych ymlaen ac yn hiraethu amdano fe. Cael ei weld a bod yn debyg iddo fe. Mae wedi dweud wrthon ni, mae wedi hysbysu ni ymlaen llaw am hynny fyd. A mae'n bownd o ddigwydd. Mae'n bownd o ddigwydd. Gallwn ni fyw yn y gwirionedd hynny. A nawr te, i ni'n sôn am y gwas. Dyma fy ngwas. A dyna chi deitl cwbl addas i'r arglwydd Iesu Grist. Gwas. Mi ddwedodd e ei hunan, pam oedd wedi dod i'r byd, dwi ddim wedi dod i gael yng ngwasanaethu, ond i wasanaethu, ac i roi fy einioes yn brydwerth dros lawer. I bwrpas e'n dod i'r byd. Nid i eraill i wasanaethu fe, yn gyntaf, ond iddo fe yn gwasanaethu ni. Mae'n emyn Cymraeg yn dweud, gadawai'r nef o'i fodd, cymerodd agwedd gwas. Gadawai'r nef o'i fodd, cymerodd agwedd gwas. Yn Saesneg, mae'n emyn sydd wedi gyfieithu'r Gymraeg fyd, the servant king, y brenin tlawd yn Gymraeg. Ac mae yna ddau beth mae rhaid ni ddweud am hyn, yn gyntaf, mae rhaid i Iesu Grist i fod yn was i ni gyntaf. Cyn allwn ni ei wasanaethu fe, mae rhaid iddo fe fod yn was i ni. Gallwn ni ddim dod i deyrnas Dduw, gallwn ni ddim dod yn Gristion, nes bod e yn was i ni. Mae wedi dod i'n golchi ni, mae wedi dod i'n glanhau ni, mae wedi dod i farw drosto ni. Ac wrth gwrs, mae rhaid i ni adael iddo fe wneud hynny i ni, mwyn i ni ddod yn iawn gyda Duw. Felly dyna'r cwestiwn cyntaf, oes rhywun yma heno sydd eto ddim wedi cael gwasanaeth Iesu Grist. Bod e di'n gwasanaethu ni. Chi'n cofio Pedr y noson cyn i'r arglwydd i farw ar y groes, a fe yn golchi trad y disgyblion.
o na, ti ddim yn cael golchi'n rhad i. A mae'n bosib, wrth gwrs, i ni, yn ein balchder ni, ddweud hynny wrth Iesu, na, ti'n mynd golchi fi, ti'n mynd fod i'n golchi fi. Mae rhaid iddo fe. Mae rhaid iddo fe cael bod yn waredwr i ni, i'n glanhau a'n golchi ni, neu allwn ni ddim bod yn iawn gyda Duw. A wy'n ymbil arnoch chi, os ych chi yma heno heb ddod at Iesu Grist eto, gadewch iddo fe eich gwasanaethu chi. Eich golchi a'ch glanhau i ddod yn iawn gyda Duw. Na'r peth cyntaf. Ac wedyn ni'n gweld yr agwedd gwas yn yr arglwydd Iesu, wrth gwrs. Dod i wasanaethu, dod i olchi trad, i fod yn arglwydd ac yn athro, yn gosod yr esiampl wedyn ni, yw bobl i ddilyn. Ac mwyaf ni'n myfyrio nawr amser yn Nadolig ar yr ymgnawdoliad. Beth oedd e'n golygu? Iadel y nef, iadel y gogoniant. Beth sy'n taro chi yw i ostyn y iddrwydd, wrth gwrs. Daros, dod lawr, gadael y nef, a dod. Ac mae'n un ni sydd yn Gristnogion, mae'n gadael esiampl i ni, sut dylen ni wasanaethu ein gilydd wedyn, wrth gwrs, fel brodyr a chwiorydd. Mae yna rai pobl yn dod i'n gwlad ni, yn dod o wledydd eraill, ac yn aml iawn maen nhw'n cael y swyddi sneb eisiau wneud. Y swyddi sydd ddim yn neis iawn, falle. A maen nhw'n cael swyddi fel yna. Wel, na chi ddarlun o'r ymgnawdoliad, ynddo fe. Bod wedi dod i'n gwlad ni o'r nef i wneud gwaith na allan neb arall wneud, o roi ei hunan a marw dros ein pechodau ni. Ond mae'n golygu wedyn, fe'n rhoi sampl i ni o wasanaethu'n gilydd. Does dim job yn y deyrnas, dylen ni fod yn dweud, o na, mae hwnna'n rhysel i fi. Does dim byd fel yna i fod, nagos yn y plith ni wedyn ni, o ddilyn esiampl yr arglwydd. Mathew 23, 11. Rhaid i'r un mwyaf ohonoch fod yn was i chwi. Rhaid i'r un mwyaf ohonoch fod yn was i chwi. Ac wrth gwrs, mae hwnna'n gosod esiampl i ni. Wedyn ni, mae'n etholedig. Yr un yr wyf yn ymhyfrydu ynddo. Yn etholedig Duw, yr un y mae'r arglwydd yn ymhyfrydu ynddo. Ac ni'n gweld hynny. Ni'n gwybod am y llais yn dod o'r nef, wedi sôn yn ddiweddar. Yn y bedydd, y llais yn dod hwn yw fanwyl fab. Yn yr hwn yn boddlonwyd. Yn y gwedd newidiad, yr un peth eto, y llais yn dod eto o'r nef. Oherwydd ei fuddod, oherwydd ei barodrwydd i ddod, oherwydd ei ostyngeidrwydd, a'i fuddod hyd angau mae'r tad wrth ei fodd. Mae wrth ei fodd yn y mab beth bynnag, wrth gwrs, ond hefyd yn ei ddarostyngiad ac yn ei fuddod. Pwynt bach wrth basio, nawr te, i ni, i godi lan ar hwn, os mae Duw y tad yn ymhyfrydu yn yr arglwydd Iesu, dylen ni fod yn ymhyfrydu yn yr arglwydd Iesu. Dylen ni fod yn dwlu arno fe, ac yn ymhyfrydu ynddo fe, ac yn yr hyn mae wedi wneud ein mwyn ni. Dyle hwnna fod yn delight i'n hynaid ni trwy'r amser, yn hyfrydwch mawr i ni, i feddwl amdano fe, i glywed amdano fe, i sôn amdano fe. Yr hyn mae wedi wneud ein mwyn ni. Mae'r tad yn ymhyfrydu, a dylen ni fod yn ymhyfrydu. Dylen ni fod yn prawd ohono fe. Yn delighted yn yr arglwydd Iesu Grist. Ac mae hwnna'n her i ni yn diwedd. Achos bod peth eraill yn cymryd ein sylw, mae'n calonnau ni'n oeri. Ond gadewch i ni weddio yn y Nadolig yma, byddwn ni'n ymhyfrydu yn yr arglwydd Iesu a'r hyn mae wedi wneud. Y fath ddarostyngiad, yr agwedd gwas, yr ei fuddod hyd angau. Byd o dyla nôl dim ein mwyn ni. A dyma fe, mae wedi cael ei ddewis, yr etholedig. Ac yn ni'n darllen hyn yn 1:4 nawr te,
yr oedd Duw wedi ei ddewis cyn seilio'r byd, ac amlygwyd ef yn niwedd yr amserau eich mwyn chwi. Nid afterthought yw e. Oedd Iesu Grist wedi cael ei ddewis. Oedd oen y Pasg yn cael ei ddewis 4 diwrnod cyn iddo fe gael ei ladd. Oedd yr arglwydd Iesu wedi cael ei ddewis cyn creu y byd. Yn barod. Yn barod. Duw yn ei ragwybodaeth. Duw yn paratoi ymlaen llaw. Yn barod ar ein cyfer ni. A nawr wedi dod i'r amlwg yn niwedd yr amserau. Ac yn gyntaf, ymhyfrydu yn yr arglwydd Iesu. Os yw'r tad yn ymhyfrydu ynddo fe, dylen ni fod yn ymhyfrydu ynddo fe. Hefyd yn ail, am i'r arglwydd allu ymhyfrydu yno ni. Mae'n ymhyfrydu yn ei fab oherwydd ei ddarostyngiad, oherwydd ei fuddod, oherwydd ei gariad tuag at y tad, wrth gwrs, a'i ffyddlondeb. A byddai'r arglwydd yn gallu ymhyfrydu yno ni. A mae'n ein fuddod ni, yn darostyngiad ni iddo fe, bod ni'n dod yn fwy tebyg iddo fe. Wedyn, rhoddais fy ysbryd ynddo i gyhoeddi barn i'r cenhedloedd. Ni wedi clywed yn ddiweddar bod yr ysbryd wedi dod ar yr arglwydd Iesu heb fesur, wedi cael ei eneinio a'i lenwi ar ysbryd glân ar gyfer ei waith o gyhoeddi barn a chyfiawnder. Hynny yw, beth sydd yn iawn yng ngolwg Duw, beth sydd mewn harmoni ag ewyllus Duw. A dyna ni'n cael yng ngair yr arglwydd wrth gwrs. Mae e'n union, mae e'n gyfiawn. Gallwn ni bwyso arno fe, gallwn ni ddilyn e, gallwn ni dderbyn e, gallwn ni drystio fe. Mae'n cyhoeddi barn a chyfiawnder. Beth oedd e'n dweud? Felly, oedd e'n galw pobl i edifarhau, wrth gwrs, i droi nôl at Dduw, i droi oddi wrth i pechodau, a dod ato fe. Dewch ato fi wedyn, i gredu ynddo fe, bara'r bywyd, y ffordd, y gwirionedd a'r bywyd, y drws a'r bugail da. Dod ato fe. Dyna'i alwad e. Wneud y peth iawn. Wneud y peth iawn. Dod ato fe. Credu ynddo fe. Dod i'r iachawdwriaeth sydd ynddo fe, yr achubiaeth, a byw mewn diolchgarwch. Byw wedyn bywyd o newynu a sychedu am gyfiawnder. Dyna'i waith e, mi oedd yn dod i gyhoeddi, ac i farw wedyn wrth gwrs, ond cyhoeddi gair Duw. Fe oedd y gair. Ac oedd angen yr ysbryd glân, oedd e'n wedi cael eneiniad yr ysbryd glân i gyhoeddi barn a chyfiawnder. Wel, os oedd angen hynny ar y gwas, ar y Meseia, angen hynny arno ni wrth gwrs. Angen hynny arno ni fel pregethwr, fel gweinidog, fel eglwys, i gyhoeddi yr efengyl. Mae angen eneiniad erth yr ysbryd glân arno ni bob amser. Wedyn ni'n clywed tymed bach am ei berson a'i agwedd ymhellach. Ni wedi clywed amdano fe fel gwas, ac wedyn ni'n clywed hyn amdano fe. Ni fydd yn gweiddi ac yn codi ei lais, na pheri ei glywed yn yr heol. Rhywbeth gostyngedig iawn a thawer am y Meseia. A mor wir am yr arglwydd Iesu Grist. Mor wahanol i'r Phariseaid, mor wahanol i'r rhagrythwyr, mor wahanol i'r gai athrawon, oedd yn cyhoeddi hynny a sŵn mawr. Pawb yn gwybod bod nhw wedi dod, pawb i fod i edrych arnyn nhw, pawb i fod i rhoi clap ar eu cefen nhw am bod nhw mor dda. Dyma fi'n ni'n darllen y Mathew 6 adnod 5. A phan fyddwch yn gweddio, peidiwch â bod fel y rhagrythwyr. Medda'r arglwydd Iesu, y maent wy'n hoffi gweddio ar ei sefyll yn y synagogau ac ar gonglau'r rheolydd mwyn cael ei gweld gan eraill. Yn wir wy'n dweud wrthych y mae ei gwobr ganddynt eisoes. A felly mae e'n wahanol. Nid gweiddi yn yr ystyr hynny, nid rhyw rodres fawr yn y ffordd yna. Yn wir yn Mathew 12,
Mae di rhybuddio pobl. Pan mae'r darn yma'n cael ei ddyfynnu am Iesu, mae di rhybuddio pobl. Fel chi'n cofio oedd e'n neud, pidwch a sôn o, pidwch a dweud am beth wedi wneud, pidwch a dweud. Sy'n eisiau dweud yn bob man ar hyn o bryd. Oedd e'n gwybod bod y Phariseaid yn cynllwynio i'w ladd e. Oedd e'n gwybod bydd y rai eraill yn debyg o'i wneud e'n frenin milwrol. Yn cam ddeall yn llwyr beth oedd e wedi dod i'w wneud. Oedd ei deyrnas e ddim o'r byd hwn, ac oedd e ddim felly yn cyhoeddi yn yr heol. Nid ceisio ei glod ei hun o gwbl. Oedd yr arglwydd Iesu, oedd e'n mynnu roi y clod i'r tad trwy'r amser. Ac felly beth mae'n neud yw gwadu ei hunan. Mae'n gwadu ei hunan a mae'n mynd i'r groes bob cam. Ymwadu a fe ei hunan. A chi'n cofio bod hyn yn gorfod bod yn wir am ei ddisgyblion e. Nod yr Efengil yw gwneud disgyblion, ynddo fe? Disgyblion i Iesu Grist. A dyma beth mae'n dweud am ei ddisgyblion, o'r Luc 9, 23. Os mae neb ddod ar fy ôl i, os chi eisiau bod yn ddisgyblion, os chi'n dweud bod chi'n ddisgyblion i Iesu Grist, rhaid ymwadu ag ef ei hun. Codi ei groes, bob dydd, nid ambell i waith, bob dydd, am canlyn i. Am canlyn i. Gwadu yr hunan, gwadu ei hunan, nid fe wyllus i, ond e wyllus di awneler, oedd e di gweddio yn Gethsemane, chi'n cofio? Ac felly, dyna beth mae'n disgwyl ganddo ni, fel i ddisgyblion ef. Bod ni'n gwadu yr hunan yma, y monster yma sydd yno ni, bob un ohono ni, y bwystfil yma sydd eisiau cael ei fwydo a'i bampro a'i chwyddo trwy'r amser, yr hunan yma. Mae yn bla tu fewn i ni, gwadu'r hunan mwyn gwasanaethu yr arglwydd. Codi'r groes fel bod yr hunan yn marw ar y groes yna, wrth gwrs, marw i ni'n hunan bob dydd. Ac wedyn ni y tynerwch yn adnod 3. A mae hwn yn hyfryd yn dweud. Ni fydd yn dryllio corsen ysig nac yn diffodd llun yn mygu. Felly corsen yw brwynen. Mae brwynen yn ddigon gwan yn barod. I ni'n gweud yn dyn ni, mae wan fel brwynen. Yn barod mae brwynen yn ddigon gwan, ond wedyn chi wedi gweld brwynen wedi plygu, a os ddim eisiau lot ar hwnna, mae bron a mynd, mae bron a torri, ond fydd e ddim yn dryllio corsen ysig. Y darlun i chi'n cael yw bydd yr arglwydd yn ei godi fel lan yn ofalus iawn. Gyn i gryfhau iddo fe gael sefyll eto. Ond nid dyna chi wedi profi gan yr arglwydd Iesu yn eich bywyd fel Cristion. Pan i chi wedi gwyro, falle wedi cwmpo, falle wedi oeri, falle wedi mynd bant oddi wrtho fe. A beth mae'n neud? Mae'n codi ni lan to. Dwi ddim yn dryllio ni ac yn snapo ni. Mae codi ni yn ofalus iawn. Mae'n mor dynner gyda ni. Mae'n mor amyneddgar gyda ni. Mae'n mor drigaro gyda ni. Mae'n codi ni eto. Ond yw hwnna'n hyfryd ac yn fendigedig. Mae'n cydymdeimlo ni. Mae'n archoffeiriad i ni. Mae'n eiriol troso ni. Mae'n deall ein gwendidau ni. A fel yna mae'n ymwneud â ni. Fel yna mae'n didelio â ni. Hyd yn oed pan mae'n cyrryddu ni, mae'n dyner. Mae'n codi ni. A dwi ddim yn diffodd llun yn mygu. Flax yw hwnna. Ac chi'n gweld y darlun yn eich meddwl. Nawr te, mae'n mwgu. Mae fod ar dan. Dyna'r syniad, mae fod ar dan. Ond mae'r mwg na, mae bron a diffodd. Mae bron a mynd, mae'r tân bron a mynd mas. A beth mae'n neud? Cael ei ddod to. Cael ei ddod, cocso fe to. I ddod, cael y fflam, i ddod nôl to yn goch, nes bod yn tanio o'r newydd. Chi hyfryd, ynddo fe? Chi hyfryd. Ac fel yna mae yr arglwydd Iesu. Fel yna mae di ymwneud â ni yn ein pechod, wrth gwrs. Fel yna mae di ymwneud â dynion yn ei hangen.
Felly bod ni'n sylweddoli pa mor agos oedden ni i dorri a snapo yn ein pechod. Pa mor golledig oedden ni a gwan, wrth gwrs. Ond o ddod ato fe yn ein codi ni. Yn ein codi ni lan. Mae'n rhoi bywyd newydd i ni. Mae'n dod â ni adnabod Duw ac i freichiau y Duw mawr. Mae'n farlun hyfryd o'r arglwydd Iesu Grist. Pobl anheilwng, rhai sydd wedi gwyro, rhai sydd wedi diffodd, a'i baid wewe yn ein pechodau ni, ond yn ein codi ni. A fel i blant hefyd. Mae mor dyner. Rhoi'n nerth a gobaith i'r gwan a'r cystadleuedig sy'n dod ato fe. Ac i ni'n diolch am hynny. Mae eisiau cofio hynny a diolch am hynny wrth gwrs. A dyna i ni eisiau bod hefyd gyda'n gilydd. A dyna i ni'n gweddio a gallwn ni fod yn fwy fel yna gyda'n gilydd wrth gwrs. I annog yn gilydd. Godi'n gilydd lan. I annog yn gilydd mlaen yn y ffydd. Yng ngwasanaeth yr arglwydd. A'r lwybrau y wrthmynion. Pido tynnu nôl, cadw fynd. Come on, annog yn gilydd. Bod yn Barnabas i'n gilydd. Bod fel yr arglwydd Iesu wrth gwrs. Yr unig rai oedd e'n llym gyda nhw, a mae e'n llym weithiau, i ni byd o cael darlun anghywir o'r arglwydd Iesu nawr, oedd e'n llym gyda rai pobl. Rhagrythwyr. Pobl oedd a un peth ar ei gwefus, peth arall yn y galon. Oedd e'n llym. Darllenwch Mathew 23, ni wedi cael un adnod, darllenwch Mathew pennod 23 rhywbryd. Gwa i chwi Phariseaid, gwa i chwi ysgrifenyddion. Mae'n llym arnyn nhw. Mae'n ddidostyr gyda nhw y gweud y gwir, achos dyn nhw eu hunain ddim yn onest gyda Duw, a maen nhw'n twyllo pobl eraill. Mae'n casau hynny. A mae'n llym gyda nhw. Ond fel arall, mae mor dyner a thrigarog. Ac mae'n iachau y dolurus wedyn, adnod 7, agor llyged y deillion wrth gwrs, y cloth, yr anafus i gyd, ryddhau ceithion, hynny yw, oedd bob dim oedd e'n neud, arwyddion i wirthiau yn arwydd o beth mae e'n neud yn ysbrydol i ni hefyd. Os oedd e'n gallu neud hynny gyda llyged naturiol, mae'n neud e gyda llyged ysbrydol. A mae'n barod i agor llyged pobl. Mae'n barod heno, os newch chi ddod ato fe, i agor y llyged. Chi ddod â chi o dywyllwch i oleuni. I weld ei ogoniant, i weld ei gariad, i weld ei ras, i weld ein hangen ein hunain, mwy ohono fe, ac i weld bod popeth sydd ei angen arno ni ynddo fe, o dywyllwch i oleuni, i weld ei deyrnas e, i weld bod teyrnas Dduw ar ein cyfer ni, bod na ddrws i'r deyrnas yn Iesu Grist, a bod y drws ar agor i ni ddod i mewn i'r deyrnas yna, i ni gael gweld hynny. O dywyllwch i oleuni. Mae wedi dod i ryddhau ac i oleio y rhai sydd mewn cell. Ac wedyn ni, ei nerth ei hunan, mae e'n dyner. Mae e'n dawel ac yn dyner, ac eto mae e'n gryf iawn. Adnod 4, ni fydd yn diffodd, ac ni chaiff ei ddryllio. Na mae hwn yn wahanol. Nid bod ddim yn diffodd rhywbeth arall, fydd ei hunan byth yn diffodd. Dyna beth yw'r ystyr. A bydd ddim yn cael ei ddryllio. Mae e'n gryf, wrth gwrs. Mae e'n gadarn. Yna chi falans hyfryd. Mae'n dyner, ond mae'n gryf eithriadol. Mae'n gadarn. Mae'n abl iawn. Fel ein gwaredwr ni. A mi glywson ni bore yma, am ei allu fe i beidio a syrthio i bechod, am ei nerth ei yw'r sefyll, Satan a phob temtasiwn. A dim methiant o gwbl yn ei fywyd e. O gwbl. Dim unrhyw ffordd i Satan i dorri trwyddo. Ei allu fod yn ifydd i'r eitha ac i roi ei hunan, ac wedyn ei allu i ddyfal barhau y nawr. Beth mae'n neud nawr te? O, mae yn y nef nawr. Yn ein cynrychioli ni'n eiriol dros i bobl. Mae'n dyfal barhau, nes bod y gwaith yn cael ei ddwyn i ben.
Nes bod y gwaith yn gorffen yn ein bywyd ni, nes bod ni'n cyrraedd y gogoniant. A nes bod y gwaith yn gorffen, wrth gwrs, pan fydd e'n dod yn ôl yr ail waith. Mae'n gryf i gyflawni ei waith. Mae'n gryf i'n cynnal ni. Mae'n gryf i'n cadw ni. Mae'n gryf i'n atgyfodi ni yn y dydd ola. Mae'n nerthol. A gyda fe freichiau tragwyddol. A maen nhw'n dyner iawn. Wrth gwrs, fel ni wedi gweud. Ond fydd e ddim yn torri. Fydd e ddim yn plygu. Fydd e ddim yn diffodd. Dyw ei gariad e ddim yn oeri nac yn diffodd byth. Mae e bob amser a tân yn ei gariad tuag ato ni. Mae Hebreaid, dwi wedi anghofio roed hwn lan, mi ddath ei fi nawr, just cyn dod mewn. Mae Hebreaid 7:25, Hebrews 7:25 ydy e. Mae'n abl i achub hyd yr eithaf, y rhai sy'n agosau at ddew trwyddo, gan ei fod yn byw bob amser i eiriol drostynt. Mae'n abl i'n hachub ni i hyd yr eithaf, hyd y diwedd, hyd y pen draw, ein cadw ni tan y diwedd yn ei allu fe, a'i nerth e. Mae'n hyfryd. Mae e wedi cael ei alw mewn cyfiawnder. Mae fi yw'r arglwydd, adnod 6, gelwais di mewn cyfiawnder. Wel, welson ni tymed bach bore yma, mae Duw yn gyfiawn o hyd. Mae'n gyfiawn yn yr Efengil, mae'n uniawn. Mae wedi apwyntio ei was, mae wedi trefnu ac anfon y Meseia, y cyfryngwr nawr, i fod yn bont rhwng Duw a dynion, i'n hachub ni o'n pechodau. Ond mae'n gyfiawn. A popeth yn uniawn. Does dim twyll yn y peth, does dim cam yn y peth o gwbl. Mae'n uniawn. Mae Duw yn gyfiawn bob amser, beth bynnag mae'n neud, mae gariad e'n sanctaidd iawn. Mae yna drigaredd i ni, mae yna ras i ni, mae yna fyddeiant i ni. I ni'n cael dod yn iawn gyda Duw. Achos bod Iesu Grist wedi bod yn iawn dros ein pechodau ni. Mae fab ei hun wedi cael ei gosbi, wrth gwrs, yn ein lle ni ar y groes. Felly mae popeth yn gyfiawn, mae Duw yn gyfiawn, ac yn ein cyfiawnhau ni, ac yn maddau i ni. Cosbi ei fab yn ei lle ni, talu am ein beiau ni, a ni'n cael mynd yn rhydd. Mae wedi cael ei alw mewn cyfiawnder. Ac wrth gwrs, mae'r achubiaeth i ni'n cael yn Iesu Grist yn ein harwain ni i gyfiawnder hefyd. Os mae'n real, bydd e'n rhoi calon newydd i ni. Calon newydd tyner at Dduw, ac at ei air, ac at ei ddymuniad, ac at ei orchmynion. A mae hwnna, wrth gwrs, yn golygu cyfiawnder bod ni eisiau gwneud beth sy'n iawn. Bod e'n calon ni nawr yn sensitif ac yn dyner i beth sy'n iawn yng ngolwg Duw. Yn ein bywyd bob dydd, yn ein gwaith bob dydd, yn ein penderfyniadau, popeth. Mae'n gyfiawn, mae'r Efengil yn gyfiawn, a mae'n arwain ni i newynu ac i sychedu am gyfiawnder yn y ffordd mae'n ymwneud â ni. Ac yn ola, ef yw cyfamod ei bobl. Adnod 6 eto, lluniais di a thosod yn gyfamod pobl yn oleuni cenhedloedd. Fel hyn, i ni'n dod i gyfamod a Duw yn yr arglwydd Iesu Grist. Fel hyn, i ni'n dod i berthynas. Perthynas cyfamod fel perthynas cyfamod priodas, rhwymyn cariad. I ni'n dod yn yr arglwydd Iesu Grist. Chi'n gweld, os yw Duw yn gwneud cyfamod, contract, cytundeb gyda dyn, wel, siwr i ni mynd i fod yn ffyddlon iddo fe. Beth i ni'n gallu wneud? Ond rhan ni, nawr, i gadw cyfamod Duw. Wel, i ni methu, wrth gwrs. Ond mae'r arglwydd Iesu wedi cadw ein hochr ni o'r cyfamod. Mae e wedi bod yn ifydd i Dduw yn ein lle ni. Mae e wedi cyflawni'n hochr ni i gyd, ac i ni cael dod i'r cyfamod wedyn ni trwy Iesu Grist. Fe sy'n cyflawni ein rhan ni. Fe yw'r garantor ar ein cyfer ni.
Fi'n cofio pan oedd plant yn mynd i'r coleg, os oedd rhai weithiau wedyn yn cael tŷ ac yn rhentu tŷ ac oedd eisiau garantŵr. Beth os nhw ddim yn talu rent? Beth os nhw'n ffili gyda rent? Pwy oedd yn stepo mewn wedyn ni? Ac wrth gwrs, o'n i'n garantŵr wedyn ni ar eu cyfer nhw. Wel, pwy sydd wedi gwneud na ar ein cyfer ni, ynddo fe? Pwy yw'r meichiau mawr? Pwy sydd wedi stepo mewn achos i ni mewn dyled mawr i Dduw? Pwy sydd wedi talu drosto ni? Fel bod ni'n cael ein derbyn wedyn ni i gyfamod Duw, yr arglwydd Iesu Grist, yn gyfamod i'r boblwydd. Wel, diolch am y cyfle eto heno i fyfyrio ychydig bach ar yr arglwydd Iesu. Yr unig beth llai wneud yw eich annog chi nawr yn yr wythnos yma i fy mlaen ar peth. I fy mlaen a myfyrio arno fe ac i edrych arno fe. Chos fel yna i ni'n dod yn fwy tebyg iddo fe. Ond dau beth heno ydy yn geidwad, yn waredwr i chi. Dyna'r peth cyntaf. Mae rhaid iddo fe gael bod yn was i chi gyntaf cyn unrhyw beth arall. Cyn allwn ni fod yn iawn gyda Duw. Cyn allwn ni gael bywyd tragwyddon. Ac yn ail, i bob un ohono ni sydd yn credu wrth edrych arno fe, i ni'n cael dod yn fwy tebyg, a yn dyhead ni, wrth gwrs, dod yn fwy tebyg iddo fe yn ein bywyd. Mwyn i enw. Amen. Rwy'n ni droi at y garol ola o dawel ddinas Bethlehem. Diolch i ti o arglwydd am dy air i ni heno, a diolch am dy rodd anrheithol i ni yn yr arglwydd Iesu Grist.
Diolch am y cyfle o edrych arno fe, a myfyrio arno fe gyda'n gilydd heno. Helpa ni Arglwydd i'w groesawu fe yn waredwr i ni, a dod ato fe Arglwydd, gadael iddo fe'n gwasanaethu a'n golchi ni. Ac o Arglwydd, helpa ni i fod yn debyg iddo fe. A i ni'n diolch am beth i ni wedi gweld eto ynddo fe. Ac o Arglwydd i ni'n ymyfrydu ynddo fe, a helpa ni ymyfrydu mwy ynddo fe. A helpa ni Arglwydd i ddod yn debycach. Gras ein Harglwydd Iesu Grist a chariad Duw a chymdeithas yr ysbryd glân, arhoso gyda ni, hyd nes y daw.